Bozar goríyaré, mosóitor bazaiya tuáñr óiyo gór. Koborostanor mazé tuáñr ma bafor kobor. Faijja thiya aite zaite, faijja thiya aite zaite ziyarot gorer tuáñr ma bafor kobororé. Maistor Nurul Aminor bouta urar boiyaré, Maistor Nurul Amin tarar bouta urar boiyaré. Fúc kobori fúnai domor, ó boi gabilla ma boire. Maistor Nurul Amin tarar bouta urar boiyaré. Jolsa zehón cúru óilo, ma sábe ki ham gorílo. Jolsa zehón cúru óilo, Nur Alom bodda ki ham gorílo. Ai, kumpani dildar rata telifón gorílo. Aral zalor kumpani dildar rata telifón gorílo. Ekkuare 5 lak tiya bulot dhali dilo re. Ekkuare 5 lak tiya bulot dhali dilo re. E kumpani Dildar Husonor bouta urar boiyaré. Dildar Husonor bouta urar boiyaré. Ó Moulai Korim Robbul Alamin, Ahkamul Hakimin, ó Allah, tui Maistor Nurul Amin sábor, ó Allah, 5 lak tiyaré 5 lak kuthi banai kobul gorí loi. Ó Allah, nizor adóijja boin jamai, ó Allah, cóñço cúddor cóñço báiyor dóil boin jamai bái boro bút banai. Ó Allah, zehón keda mocuwarar mazé nizor báiyor, ya Allah, fínno didi. Ó Allah, hás gorí Dildar Husonor, ó Allah, ma bafor, ó Allah, mar kobor nur battire fór gorí di. Ó Allah, Dildar Huson báiyor adóijja bafor háyator mazé, sehétor mazé borkot di. Ó Moulai Korim, ya Allah, tui e sodka inore sóli sóob banai. Ó Allah, Dildar Huson báiyor mar koboror mazé foóñsai di. القبر روضة من رياض الجنة banai di, ó Allah. دل میرا تطہیر کیا ایک عربی نے، مکی مدنی ہاشمی مطلبی نے۔ Moulai Korim, hás gorí Allah, barar mazé, ó Allah, zedún, ó Allah, bái boin asé, Allah, beggúnore taza tete bála sáte rakí. Ó Allah, nizor adóijja bái, ó Allah, ya Allah, Nur Kamal Abdu, ó Allah, adóijja bái Nur, ya Allah, Nur Hasan, ó Allah, dunó báiyoré barar mazé taza tete bála sáte asé, lilla asé, ya Allah, mummikká rakai. Ya Allah, tará uzzin goré, ó Allah, elomdar banai, duniya de uore de elomdar banai. Hás gorí Bangladecor kempor mazé nizor fura ma asé. Ó Allah, Maistor Nurul Hakim asé, ibár fuain suain asé. Saudi Arobor mazé, ya Allah. Ó Allah, Saudi Arobor mazé cóñço bái Háji Nur Kalam asé. Ó Allah, ibár lóti ibár femili beggúnore banai loi. Háliya rouza mahcoror mazé, ó Allah, tor rahmotor sáyar tole zaga diyó de, Kousaror faní hábai. Nekir banda bari gorí di, zakki daba asani gorí di. Ó Allah, tui, ó Allah, hás gorí Allah, nizor adóijja duwa boin asé. Ó Allah, uggwá, ya Allah. Ó Allah, tin adoror boin asé, duwa cádi ói giyé goi. Ó Allah, uggwá kula bilor mazé, ar uggwá borga bilor mazé. Ó Allah, ar uggwá cóñço boin hoilla dara. Ó Allah, uggwá, ya Allah, mar fuañti asé, ar uggwá zamuinna. Ó Allah, Orotolir mazé de asé, Bangla boli asé, Bangladecor mazé asé, Allah, kintu Bangladecor kempor mazé giyé goi. Ó Allah, Nur Jahan. Ó Allah, adóijja boin Nur Jahan Begom Abdu, ó Allah, ibár fura femililla boniyoti. Ó Allah, aró zedún niki mottún nam no aiyér, ó Allah, tará kure beggúnore banai loi, rouza mahcoror mazé, ó Allah, tor rahmotor sáyar tole zaga di, ó de Kousaror faní hábai, hás gorí Allah, Maistor Nurul Amin sáb tarar ofis mojlisor mazé, ó Allah, zedún manúicor kompani ól asé, ó Allah, haji sáb ól asé, murubbi sáb ól asé, amir sáb ól, ó Allah, mastor ól, daktor ól asé, ó Allah, tará beggúnor femilir, ó Allah, femilire tui gaibottún hefazot goráin, ó Allah, tarattún biyaram táile cefa gorí di, bala musibot táile uddar gorí do, Allah. Ó Allah, zedún zaga ókkolor mazé, ó Allah, tarár, ya Allah, timor torfóttun, tarár ofisor torfóttun modot ókkol, akkuñi ókkol foóñsar. Ó Allah, inore zaga borabor foóñsaibar somot honó kada akka ki táile tui gaibottún rafa dafa gorí diyo, ó Allah. Ó Allah, tarár azadir sáte, ó Allah, ó Allah, amonor sáte nizor amol gorí faribólla, ó Allah, mozlumor modot gorí faribólla, e Allah, amol iyanore tui ta kiyamot foijjonto baki rakíyo, ó Allah. إن الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Rosulor hádisor mazé formaidde, ze honó uggwá manúic ar uggwá báiyor modot gorar mazé tákibo, thiañe fare, átore fare, endilla hama loi fare, endilla hoór suor loi fare, ze honó ki ar uggwá báiyore modot gorí goribo, Allar zate pakor wada, manúic híbare Allah nizor gaibottú modot goribo. إن الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Ó Moulaye Korim, hás gorí tarár timore tui hoó kere Allah, asmani bola, zomini bolattún basai, ó Allah, ettehad de ettefakor sáte rakai, ó Allah, tarare tui hamor mazé hammanore mummikka barabai, aró beci decor kuna bokuna, ó Allah, mozlum ókkole faida hásil gorí fare de, Allah, nusrot hásil gorí fare de, ó Allah, modot ókkol hásil gorí fare de, ó Allah, ze honó doroza bon asé de, óre beggún tui kula gorí di, azadi sáte tarare hamman solai fare fán, bil abottún toufik nosib goijjo. Amin. Masha, tui zodi, onora zodi añárar dua gua cúnot dóile, onora beggúne ekka hoiyó, amin, amin.